Peb ua tài liệu rau Txawj Tsheej, Txawj Tsheej thiab Xav Xam lawv lub xyoo tag no lawv muaj teeb meem tsheb sib nraus, peb saib. Saib Yeah, I hope that there's actually more legs out there in our family. Hnub nej twb hais tsis muaj neeg thaij duab los? Tsis muaj twg thaij duab ne, peb tsis coob tus thaij duab ne. Peb tsis hais kheev nim thaij, tsis hais kom kheev nim thaij. Nqaij, laj nyuj siav na yog no. No yog Ken lam no. Kheev ne nyob tom txaj los nyob twg a? Tab tom rau zaub rau mov ntag. Tub Ci puas tau txaus? Ob hnub ntawd nej twb hais tias yog kom Keeb thaij no los yog? Ob hnub ntawd nej twb hais tias kom Keeb thaij duab no yog? Keeb thaij thaum peb ua peb qhov family duab. Tsawg. Tam sim no Keeb, Keeb twb mus pem peb ne. Yog peb thaij leej twg thaij? Seb ib pliag peb thaij ces mam caw Keeb thaij peb thaij peb koj los thaij nyias xwb.